spirituel, c'est être aussi être intelligent. Будь духовный, такой же значит будь умный. David est roi. Давид есть царь. C'est un homme de guerre Это военный человек. à qui Dieu a toujours donné la victoire. Кому Бог всегда даст победу. Mais dans une situation particulière, il a utilisé l'intelligence. Но в исключении какой-то ситуации Бог ему даст разумение. Il s'est montré comme quelqu'un d'anormal Он показывает себя как ненормальным человеком. pour sauver sa vie devant Abimelech, un roi païen. Чтобы спасать свою жизнь от царя Авимелека. Beaucoup de chrétiens pensent que être chrétien, être spirituel, ce n'est pas utiliser l'intelligence. Много верующих думают, что быть верующим человеком не надо использовать ума. Je vous invite à bien lire votre Bible. Я приглашаю вас читать хорошо вашу Библию. Genèse chapitre 1, verset 26. Je vais le citer, ce n'est pas dans mon message. Это мы видим в Бытие. Genèse 1, verset 26, il est écrit, Dieu dit, créons l'homme à notre image. Там написано, Господь сказал, сотворим человек по подобию нашему. Et Dieu qui a créé l'univers, en créant l'homme, il a créé en tout dernier. И когда Бог сотворил Вселенную, Он сотворил человека в последнем. En lui donnant une personnalité, une identité, comme Dieu lui-même est une personne. Чтобы дать ему личность как самого Бога. Un Dieu intelligent, И Бог очень умный, ingénieux, интеллигентный, entrepreneur, как предприниматель, sensible, чувствительный, relationnel, рациональный, можно так сказать. ayant la conscience. И имея совесть, Il nous a donné tout ça parce que c'est comme ça que lui-même il est. Он дал нам все это, потому что Он сам такой. Il est aussi trinitaire. Он также триединый. C'est pour ça que nous sommes trichotomie, corps, âme et esprit. Вот поэтому мы тоже триедины, как Бог, дух, душа и тело. Laisse-moi te dire que ce matin, dis-toi que tu es intelligent. Позволите мне вам говорить сегодня, что вы Si le diable te fait croire que tu n'es pas intelligent parce que tu n'as pas fait de grandes études, Dieu t'a créé intelligent. Amen. Если дьявол тебе говорит, что поскольку ты не проходил высшее образование, ты не умный, Entreprends quelque chose. давайте возьмем что-нибудь. Dieu a donné l'intelligence à l'homme. Бог дал ум человеку. Voilà pourquoi il a dit à l'homme de donner des noms aux animaux. Вот поэтому он дал человеку власть, дал имя всем животным. Genèse chapitre 2, verset 19 à 20. Это мы увидим в Бытие. À ma connaissance, il n'y avait pas Internet, Google à l'époque. Так как я знаю, в это время еще не было интернет Google. Il n'y avait pas de dictionnaire biblique où il doit chercher des noms. Также не было такой словаря, чтобы искать такое имя. Il n'y a pas un site Internet où il peut chercher des noms. Не было также интернет-сит, чтобы искать что-то. L'homme devait utiliser son intelligence. Amen. Вот поэтому человек должен использовать свой ум. Inventer des noms comme Dieu a inventé toutes choses. Amen. Придумать имя, так как Бог придумал все. Aujourd'hui, c'est l'action de grâce. Сегодня день благодарения. Mais remercie le Seigneur de t'avoir donné l'intelligence. Amen. Поэтому возблагодарите Бог за то, что Он нам дал ума, интеллигенцию. À partir d'aujourd'hui, j'aimerais demander aux hommes, aux femmes,
aux jeunes, aux vieux, quel que soit votre âge, quelle que soit votre condition, quels que soient les moyens que vous avez, à partir d'aujourd'hui, entreprenez quelque chose pour que l'année prochaine, vous pouvez venir devant Dieu en disant, j'ai commencé à faire des beignets, à faire la couture, à tricoter des pulls, à aller marcher, acheter quelques fruits et légumes au marché Jean Talon. J'ai commencé à faire des porte-à-porte, à les vendre. Voici ce que Dieu m'a donné. Dieu a béni, Dieu a multiplié et je viens le remercier. Ainsi, l'année prochaine, l'église va être comblée de bénédictions. Поэтому начиная со сегодня я бы пригласить всех вас начинать предпринимать что-то делать, несмотря ни на то, какое у вас положение сегодня, кто вы есть на самом деле сегодня, но самое главное начинать что-то делать и как-то увидите в следующем году, что вы делали, у вас есть что-то, вас благодарит Бога. Alors un jour, il y a un chrétien qui est venu frapper à ma porte. Однажды один верующий стучал в мою дверь. Et il voulait que l'église l'aide. Он хотел, чтобы церковь помочь. Et je l'ai regardé en face. Я посмотрел на него в лицо. Il m'a même cité des versets bibliques. Он даже читал мне стих из Библии. Pour moi, Dieu est un Dieu logique. Для меня Бог есть Бог логика. Dès la création, Dieu nous a donné l'intelligence. От самого сотворения Бог дал нам ума. J'avais déjà prié pour lui, pour qu'il trouve du travail. Я уже молился за него, чтобы он нашел работу. Et il ne se pensait pas intelligent. Он думал себя, что он не умный. Parce qu'il a eu un père très dominant. Il a eu un papa très dominant. Потому что у него папа очень доминирующий. Et son papa l'insultait dans son enfant, lui faisait croire qu'il ne vaut rien. И его папа внушил в него каждый раз, что он не стоит ничего. Et il est resté avec cette pensée. И он остался с таким мышлением. Mais je ne vais pas le laisser faire. Но я не позволяю его быть. Ce serait déshonorer notre Dieu. Это огорчает, как déshonorer. Déshonorer. Ну, как бесчестить нашего Бога. Добрый день. Добрый день. Alors, j'avais prié pour qu'il puisse faire des études pour faire un permis de conduire poids lourd, des gros camions. Поэтому я помолился за него, чтобы он сдал права на грузовики, на трак. Alors, un jour, il est venu et il m'a dit, hey, ça a marché. Et il m'a montré son permis de conduire. И один день он пришел ко мне и показал свое право, и все сработало. Malgré cela, il ne veut pas se lever pour aller chercher du travail. Несмотря на это, он еще не хотел встать искать работу. Alors, quand il est venu me voir pour avoir de l'aide, je dis, jamais, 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 tu n'auras pas d'aide. Поэтому, когда он пришел помочь, я ему сказал, никогда, никогда ты не получишь помочь. Je dis, le Dieu qui t'a donné l'intelligence, qui t'a aidé à suivre les cours et à avoir le permis de conduire poids lourd, qui t'a donné une belle victoire, il est capable de te donner du travail. Это Бог, который тебе дал ума, чтобы сдал свое право. Он также способен дать тебе ума, чтобы ты устроился, чтобы ты нашел работу. Alors, depuis, il ne me parlait plus. После этого он не говорил со мной. Il est fâché et il a quitté l'église. Он огорчился и ушел с церкви. Mais mon Dieu est fidèle. Но мой Господь верный. Dieu est fidèle. Господь верный.
Quelqu'un peut dire Amen. Amen. Можете говорить Dieu аминь est на это? fidèle. Amen. Бог верный. Amen. Аминь. Une année après, Год спустя quelqu'un vient frapper à ma porte. один человек стучался в мою дверь. J'ouvre la porte, Я открыл дверь. c'était lui.